Chini Tiprasa joto chini Tripura o tongnai, and chini 20 tribes, 20ta jati no chwng puila o khapang khakchangma mai phaio. Chwng 60 constituency ni Kanchanpur TWF wngye. Bo negative o Facebook o je chini ADC haphangni boromnang EM Doley, angkhe chini boromnang Deputy CM Animesh sir no laiye je chasmai tongmo nuknai hiye samono chwng TWF wngye, chwng brwi wngye, chwng bono kau pherao. Samar Tiprasa Debbarma hiye je bini mungno use kheye, je fake account kheye, je bo kauno viral khenai. Abono je kongtho nwng je thing tongpho bo chini khorangno khaikhe, khaye nwngno keha masa khinai, masa khimo khe brekhe, brekhe nwng keha Tiprasa wng tongye. Puila o nwng nini jati no se khasa wngman jaga o. Brekhe nwng bodi khiye kausa keha chasmai tongmo, chasmai tongmoni meaning nwng wngchiyo de wngchiya. Wngkhe nwng chasmai tongo hiye je samo, abo sani swkang nwng baha jora le chongnai no. Political le je tipo, je borok political le khamu bekti sadinota tongo bini. Chwng brwi bro, chini chwng ma khenai, chini future no chwng ma khenai, abo le chwng sio. Khe keha brwi bro, jodi se establish wngwi thangkhe, bini character ni uporo je no questions mark khemo, klarao je question mark khemo, Samar Tiprasa hiye je fake account use khe tongnai, bishes khe nwngno. Ba nini je khe ma wngkha o brwi rokni proti je nokni je chayama chongmung, abo borokno jotono chwng kau phram chugo, kau phramo khe ma hinkhe, nwng jodi se keha kla wngye tongkha hinkhe, fake account use khemani face to face proof soho khe sadi. Mami hinkhe nini keha chasmai tongo hinwi samo bai, keha borokni family, keha ya, oro kenwi borokni family ni uporo problem phai thango. Aboni sara o tei keha masa khimo khe brekhiye, abo chasmai chami, chasmai tonglaini hiye je nwng samo. Abo chasmai tonglaini samo, keha borok samung tangnai khe somoyo le sinilaimo borok bai phano ma thangnai. Khe plus borok keha EM borok, borok ADC haphangni keha borok nang montri wngwi tongo hinkhe borok je thing phano ma thangnai. Nini gyan buktwi jaga o tong, nini jodi se monushyotto bodh tong hinkhe, bibek tong hinkhe, nwng jodi ma samai ang phano, nwngno chwng TWF, nwngno srai srai khe samse nwng keha namard, napunsat, er pore keha crack, pagal hinwi no chwng nwngno le ma sanai. Mami hinkhe nwng jodi se kla hinwi wng tongmo khe nwng face to face nini face no phunuk phai tamo. Nwng keha fake account use khaiya, nwng bodi khe samo. Kai khe chaya khe chini brwi rokni bekti sadinota plus chini brwi rokni choritro ni upor questions mark khe tongnai nwng sbo. Nwng keha kla pho keha brwi ni choritro ni upor khe questions mark khimaya. Janjani nokhoni ma nwng je Samar Tiprasa Debbarma hiye je fake news khe tongnai nwng. Nwng bo prithibi o phaimo sponding phai brwi rok dikhe se phaio. Nini ma no nwng questions khedi, nini ma ni character nwng questions khedi, nini Mrs jodi se nwng brwi lai tongmo khe questions khedi, nini bhano ba atemo takhum tongkhe brwi sote nwng joto jona nini sinai ni tongmo joto no nwng questions khedi. Nwng bodeng khiye keha borok ni, keha borok ni je bung, ma bai nwng chini EM Doley, plus chini EM Animesh sir no sa tongni, brang keha kau bai sao hiye nwng just politics ni bagwi nwng keha borok no akhiye, brang ni choritro poro nwng je question khemo, bo kaisa chaya, bo je nwng je samo, boroni bisio no nini gyan je khudro, nwng je keha norokni kit, chwng le hinai, chwng TWF le hinai, norokni kit, nini kuno gyan kwrwi, buddhi kwrwi. Abo bai ye chwng TWF sao je keha je wngkho, brwi rokni poro je boding khiye sa tongnai, brang sisa sani sal tikna wngdi, nang Nok sasoni character no swkang thik khe di, nokni character abo di khe loose character no se nok tei keha bono questions khemaio. Abo boye future o boding hiye video ta khe di, jodi se nokni himmot tongkha hinkhe face to face salai di, borok bai borok no face to face salai khe se, abo khe se nwng perfect, nwng borok hiye nwng chwng nwng no boina khenai. Are khe nwng Somali Tiprasa Debbarma hiye fake account use khe tongnai, nwng sabdan, kuno din jodi se nwng chini Kanchanpur o phai khe, nwng no chwng TWF juta ni mala bai khe nwng no welcome khenai. Bo chwng Kanchanpur bwrwi rok TWF nwng no challenge khe o, nini himmot tong khe nwng phai. Kanchanpur o phai nwng, nwng no chwng phunai. Koni character bai khe, nini character bai khe, nini character ni chwng nwng no bichar khenai. Nini himmot tong khe. Joto takhum khurok je chini bo video no nai tongnai, khoma ma sai phio klarok no ko, mami hinkhe ang pa no le samani kau ya. Mami chini bwrwi rok ni borok boding hiye kau samung ye chwng kha nang ye ma samani kau se. Angkhe joto no request ma khe phio boding hiye fake account use khe ye chini bwrwi rok no bodnam ta khe di. Emni se chini Tiprasa chwng kmai ani ma chini ostitto chini kmai ni mani ham sok kai tongmano chwng bekhe drao ri mani hiye chwng sok kai tong tongmani jaga o boding khe khe chini lama ka songding tongo. Abo maya joto no khumye request ma khe phio boding hiye nao video ta sadi. Jodi se thik thik thong tongmo khe biskang face to face khai salai kadi hiye chwng joto no ma khe phio joto no hambai.